langa að byrja svolítið bara hérna, gaman að fá því þáttinn. Já, takk fyrir. Langa að byrja svolítið á þessu sem vorum að ræða hérna fram að gangi með ADHD. Já. Þú vorst að tala um að hérna, ráðleggingar varandi svefn almennt. Já. Það er yfirleitt þér öfugar fyrir fólk með ADHD. Jú, jú. Ég er náttúrulega lærði hérna mína gerlingar í Bretlandi og hérna þar höfum við það sem er kallað sleep hygiene eða svona sem ég veit ekki hvernig á þýð á íslensku, það er bara góða síði um hvað það hjálpa fólki að fara að sofa. Mm-hmm. Fara ekki að sofa fyrir það er þreytt og eða fyrir rúmið, þá veri ekki nema 20 minnir í rúminu, tæma herbergið, veri ekki mikil hamagang fyrir ró, ekki mikil birtu og svo framir, ekki heitt bað og ekki reyfa svo kvöldin og leifa líka hún svolítið að kólna og allt þetta, allt góði síðir. En sko, fyrir ADHD fólki þá er þetta bara allt slæmt. Er það svoleiðis? Já. Sko, ADHD fólki á erfitt með að slaka á nema sér búin að gera mikið fyrir bara mjög nýlega. Erfitt með að slaka á nema hefur gert mjög mikið nýlega, já. Já. Þannig að þú kemst fyrst í slökunar ástand þegar þú ert búin að... Já, sko, ef þú fæltir með sér bara í sémið eða fyrir út að labba, þá ertu góður svona 1-2 tíma eftir það. Já. Það væri þó fínt. Að slaka á, sko, já. Eða bara eins og við vorum að tala á það, sko, að kaffi, lítið hálfu kaffibóla kvöldin, hann getur alveg breytt sköpum. Hefur þú sér sett í störfunum að því settir eitthvað sem, þetta er eitthvað sem ég hef aldrei hérna. Já, ég kenni þetta öllum mínum skjólstæðingur sem drekka kaffi og þeir segir, hvað, ég get ekki sofið ef ég fæ mig kaffa kvöldin, sem er náttúrulega algengt, flesti segja að ef við fá sig kaffa kvöldin, þá er það með að sofna, en það er bara ekki rétt fyrir ADHD fólki. Það fær bara smá skammt örvandi líf á kvöldin. Mm-hmm. Maður mælir hann ekki með Coco Pepsi. Nei. En orkudrykkinni sömur eru ekki með miklu sykri og jafnvel með smá ginsengi í, sko. Þannig að eitthvað... Þessi sem er hérna á borðinu, þetta er bara kolsýrt vatn og koffín. Já, það er ekki, já, það er koffín í því, sko. Bara koffín og kolsýrt vatn. Já, já. Þannig að lítill skamtur á því, passlega lítill, ekki og löngu fyrir svefn, eftir hvað er mikill skamtur, 1-2-3 tíma áður, gera það verkum að kvöldið er róleg, því að margir með ADHD eiga, sko, eru komin í vítarhing með að komast í svefn. Mm-hmm. Og við, að ég ensku er að kalla late onset sleep disorder eða segja að fólk sofnar mjög seint. Sjúkdómur sem að einkennist að því fólk fer seint að sofa. Mm-hmm. Og fólk er það búin að vera kannski áratugar en að koma sér í svefnin. Þegar það kom í rúmið þá veltir það sér fram og tilbaka og fer fram og aftur og aftur. Og hérna... Og er farið að fá bara aukin kvíða á hverju kvöldi að skildi nú ná að sofna og klukkan hvað. Mm-hmm. Og svo er sumir að kannski farið að vinna morguninn og þetta fólk er náttúrulega bara ófært að vinna á mótnana því það er bara heilalaust fram í rádi bara má ekki segja það það er bara þroska heldur fram í rádi Það er svoleið. Það er svoleið, sko. En hvernig hérna hvernig getum að en hvað þá með, segjum hún fáir þið nú svona hálfan kaffibolla fyrir svefnin. Já. Hvernig verða þá gæði svefnsins, sko? Betri. Yfir bara, drífur þetta alveg yfir nóttina? Já, sko, algengsta vandamáli ADHD fólkinu er að ná svefninum, sko. Sumir er með að vera róli í rúmunum, alltaf velta sér og vakna Já. Upp. Og þetta alla, sko, kosturinn og ókosturinn og koffinu, það er mjög langur helmingan tími. Já. Þannig að endist mjög lengi, sko. Já. Sko, 6-12 tíma, sko, eftir hver skammturinn er. Hefur verið með fólkjóðir í meðferð sem hefur bara fundið að þetta hafi gert? Þetta breytir öllu. Fólk sem er búin að bara vera okkur róandi lyfjum og svepplyfjum og alls konar sull á kvöldin, í stendi að taka meira þessu, heldur nokkur annu þjóð í heimi. Þetta er náttúrulega bara til skammar. Þetta er bara, já, ekki hægt að eiga neinn orð það. Því að þessi róandi lyf og svepplyf, þetta eru frábær lyf. Þau gerðu byltingu hérna fyrir, ég man ekki hvað, 50-60 árum síðan, þau kom á markaðinn. En ef þau notu meira en stöku sinnum eða í eina tvær vikur, þá breytastu í andstæðu sína og þú kemur bara í víta hring, sko, getur ekki sofnað að taka pilluna, búin að taka henni 3 vikur og loksins farin að sofna, svo ætlar henni að hætti þá sofnar bara alls ekki, sko. Einmitt. Og fær margra daga, jafnvel nokkra vikna svefntruflun, bara að þú ert að komast af svefntruflunum. Já. Og þá halda menn að lífið sé að hjálpa þér, en þú ert bara komin í sömu svikamyllu og þú varst áður. Já. Þetta er magna, ég hef aldrei heyrt þetta áður með Já. Með koffíni. Já, og við gefum oft, sko, þeir sem drekki kaffi, þá gefum við ADHD lyfin lítinn skammt á kvöldin ef það vill ekki kaffið, sko. Okay. Og gefið meðal maður sem er kannski 70-80 kíló og gefa honum kannski 30-40 milligram tvisar á dag og svo 10-20 milligram á kvöldin. Þetta virkar líka?
Já. Er þetta, að því síðan er náttúrulega þetta bara ADHD, þetta fyrirbæri, já. Sem manni líður einhvern veginn eins og þú veist að því nú erum við komin með þessa síma og þetta. Já, já, nógulega. Hvar myndur skilgreina munin á... Það er það að segja eitthvað. Það er það að teka á. Manni líður eins og meðal maðurinn í dag. Já. Sé komin með áunin athyglisbrest. Já, já. Það þýðir ekki þú sért kannski með... þennan svona alvöru athyglisbrest sem kemur í ljós í raun og veru bara já. Frá barni sko. En þetta er náttúrulega flóki vandamál eða öll fyrirbæri í manninum dreifast eins og normalkurva. Þú veist, það er sumi kannski fáir með ekkert, margir með eitthvað, sumi með mjög mikið og svo allir bara með sturla mikið. Jú, jú. Skilurðu? Jú, jú. Og það er svona 60% sem eru kannski oft eðlilegir en hérna En með ADHD þá eru, eftir hvar þú setur greiningamörkin, þá eru svona milli 5 og 20% þjóðarinnar með vanda. Mm-hmm. 5% eru náttúrulega bara alveg, sko, þeir enda á Litluhrauni eða á Vogi eða, sko, þeir bara höndla ekki lífið mm-hmm. og hérna koma sér vanda og það sem fylgja náttúrulega ADHD-inu eru, það er svo fylgja svo margir aðrir, sko vangantar sem eru með lesblindu og skriflindu og reikniblindu og eru með fullt af kækjum og fá kvíða og þunglindi og mikla storma í tilfinningaleifinu og skapsveiflur og svefntruflanir og þeir fá svona bara fullt af vandræðum. Einmitt. En þetta er fyrirbæri sem er ekki alveg kannski og hefur ekki verið gegn tíðin í geðlæknisfræðinni einhver einingum, sumir vilja bara meina þetta síðan næstu því bara ekki raunverulegt. Já, nákvæmlega. Sko, þessu hefur raunveru verið lýst undir öðrum nöfnum alveg 100 ára aftur í tímann. Hvaða nöfnum? Já, við erum kallað ýmsum nöfnum, sko. Þetta tengið svo mörgum öðrum þáttum. Það er náttúrulega eitt auk þar sem er eiginlega mínu sérsvið. Ég starfaði í Bretlandi sem réttargeðlæknir og sá fyrst og fremst fólk sem er með persónuleika röskun. Okay. Og þá eru það, og bæði kallmenn, og þeir eru þá kallaði psíkopatar, þeir eru að brjóta af sér og ýmsan hátt. Og hérna, og svo og eru þá í langtíma vistun, sem er í ævilangri vistun, og svo konurna sem að oft eru frekar að skaða sjálfan sig, en lenda líka í fíkni og alls konar vandamálum. Og þessu persónuleika röskunum er náttúrulega búið líst alveg 100 ár og jafnvel sko, fyrsta sko lýsingin á sem við köllum í dag skizofrenía var eiginlega meir þetta fólk. Við notuðum dag geðklofa mm-hmm. en var raunverið fólk sem var með sennilega mikið undirlíkjandi athyglisbrest mikla áfallasögu og mikið það sem við köllum hugrof var með alls konar skrítin engin og heyrði raddir og fekk rangumyndir mm-hmm. og sveiflóta líðan og átti erfitt með að höndla samskipti og var annarkort með mikla reiði út á við eða inn á við eftir svolítið með eftir hvað það eru kallara konu, það er ekki alveg svo einfalt. En það er áhugaður hvernig lýsir þessu reiði út á við og reiði inn á við. Já. Ég hef aldrei hugsað þetta svona. Jú, jú, konurnar... Það sem þú kallar reiði inn á við, er það þá eitthvað sem brýst út í sjálfsniður yfir? Já, já, það er náttúrulega sko, eitt af sko, líkil einkennum í ADHD sem að gleymis nótt og þetta er nefnilega vandinn er að þetta er eitt flóknasta fyrirbæri sem við hérna eigum við í gælansvæði. Ég meni að greina þunglind, þú spyrir bara 3 spurninga og máli upgrade. En með athyglisbrest þarfst eiginlega spyrja 300 spurninga. Já. Af hverju, þess að komast að í... Já, þetta er svo flókið vandamál. Já. Og það hefur áhrif á svo ofsalega mörgum sviðum. En síðan líka kannski annað sem gerir þetta vandamáli er að við notum þetta hugtak athyglisbrestur bara, þetta er athyglisbrestur í hinir. Við notum þetta líka á hátt, ekki, þú þurfum að tala aðra svona sjúkdóma, já. Þá notum við þá ekki jafn oft í daglegu tali eitthvað Nei. Sem er svona hlægilegt. Já, þetta er náttúrulega eitt svona nafni sem við notum svo mikið í dag og þetta er náttúrulega búið að vera svo mikið fjölmjöl og jafnvel á þingi bara undanfærin áratug, mm-hmm. þar sem verið bara að rífa niður lækna sem er að reyna að hjálpa veiku fólki, að þeir að skrifa upp á örvandi lyf. Einmitt. Og það eru þetta margar hliðar af því mm-hmm. og margar sem er við að skrifa lyf eru náttúrulega með fíknisjúkdóm og sumir missa jafnvægir mm-hmm. og hérna og þetta er vandasamt hjá sumum sko en þannig þetta er ekki alveg einfalt en þetta er það sem var verið að lýsa sem við köllum persónuleika röskun í dag fólk sem er með mikið vandamál bara að lifa daglegu lífi án að vera með kannski mikið þunglindi eða mikið kvíða eða geðrofssjúkdóm en samt lasið og höndlar ekki lífið, mm-hmm.
að það er gjarnan með ADHD og hérna þannig að þetta hefur átt sér ýmis nöfn svona í gegnum tíðina. Einmitt. Myndir þú líta svo á að því sumum finnst að við séum ofgreina ADHD á Íslandi? Já. Ertu sammála því? Eða erum við bara byrjuð að greina þetta rétt? Já, ég hef svolítið gaman að þessi spurningu. Mm. Af því að sko menn hafa verið að steypa stömpum og ég ætla ekki að nefna neinn nöfn. Steypa stömpum? Já. Þetta nú veit ég hvað áttu við með því. Já, þeir eru bara mjög óana með það að hvað Íslendingar eru að greina marga með aðferðsbest. Og ef ég man rétt, þá erum 1% þjóðarinnar komin á meðferð við aðferðsbest, sem er slatti. Slatti. Og það er meira en á Norðurlöndum. Einmitt. Og menn miða oft í læknisfræði við hvað er að ske á Íslandi og hvað er að ske á Norðurlöndum, frekar en kannski Bandaríkjunum en annars staðar, sko. En ef við ímyndum okkur að 5% þjóðarinnar er með sko hryllilegan aðferðsbest, önnu 5% er ekki að klára nám og sambönd, sko, og svo önnu 5% er með framhaldsnám og svo önnu 5% er með svona minniháttar vanda í daglegu lífi og svona, sko. Að 1%, 1 af 20 komin á meðferð. Hvaðan hefur þær tölur? Já, sko, máli að 5% þjóðarinnar sem er hryllilegan aðeinsprest. Já, við vitum það bara að sko, þeir sem eru persónuleika raskaðir og þeir sem eru með fíknivanda og þeir sem eru með flókna skizofreníu og hérna bípólasjúkdóm eða geðhvar erfiðasta fólki sem við erum að höndla er með þessi vandamál og ADHD og þess vegna gengur svo illa að halda utanum þá og það er eiginlega svona fordómar varandi að meðhöndla ADHD hjá þessu fólki og sérstaklega fólki í geðrófi því að það getur alltaf orðið enn veikar að þú ert að gefa þeim örvandi lyf. Einmitt. En þetta er vandasamur hópur. Mm-hmm. Þetta er vandamálsamur hópur sem við í geðrófi sem erum að díla við svona dagstaglega, sko. Já. Þú ert náttúrulega þrautreyndur í geðrófisfræðinni þannig að þegar þú segir þetta þú lítur nú að hafa átt við alls konar. Já, ég starfaði í Bretlandi á sko lokuðum réttar geðdeildum. Mm-hmm. Í 10 ár með bara erfiðustu konana í landinu. Já, hvar varstu í Bretlandi? Ég starfaði lengst af í Sussex í suðra London. Starfaði, ég held ég, 4 ár upp í Yorkskýri. Hvernig var að vinna réttargeðdeild með það sem þú kallar erfiðustu tilvikin? Bara rosalega auðvelt. Nú? Já, þessi einstaklingar eru erfiðir í venjuleg umhverfi, en þeir eru komin með rútínu og næja mannabla og bara virðing og stuðning, þá er þetta ekkert mál. Og já, þetta er fyrst og hannst, þetta fólk fór áður bara í herinn. Mjög góðu punktu. Já, það fór var bara í herinn, rosalegur ægi og mikil hreyfing alla daga og ekki hlusta neitt múður. Það verður bara einangrun. Já. Skilur, og þarna er þetta bara sem á Englandi kalla nýtoterapi, þar sé að þú setur fólki rétt umhverfi, þá er eiginlega ekki að. En þetta leiði mig eiginlega að því sem við langaði svolítið að spurja þeim sem eru með þetta með ADHD og sem þetta, að því maður spyr að maður talar þessar háu prósentur, þessar miklu greiningar, hvernig fórum við þá að í gegnum aldirnar? Er það þá einmitt vegna þess að þú segir erfiðir í venjulegum aðstæðum en venjulegar aðstæður í nútímanum er ekki eðlilegar. Við erum búin að vera sko á fótunum hlaupandi, þrælandi, vinnandi í 5 milljón ára og svo erum við búin 100 ára að sitja í stól og vera í sófa og það er náttúrulega bara einkennandi. Ég get nú bara sagt þér eina sögu. Ég var nú að vinna á heilsustofnun og það kom gjarnan fólk inn í kulnun og með langtíma vanda. Fékk til mín tiltöla ungan einstaklinga á hérna upp úr 30 sem hafði verið framúrskarandi á heimsvísu í íþróttum og náttúrulega búin að vera í 15 ár, 20 ára, æfa helst 5 tíma á dag og varðu þetta snillingur á sín sviði. Mm-hmm. Og svo bara giftist og börn og hættir æfa og innan tveggja þegar manna bara en alvarlega þunglind. Og þá gæti ég sé hann að 2 ráðum setna. Svo bara í hreyfingu og smá ADHD-lyf. Það er ekki dæðinni. Já, það er svo leys. Já. Þetta er magnað. Þetta er magnað, sko. Það því maður hugsar einmitt það var einmitt viðmælandi en að
fyrir nokkrum vikum Einarkarl sem með Primal Iceland og við vorum svolítið að ræða mjög hvaða lífverið líkust okkur, það náttúrulega simpansarnir. Já, já, já. Ef að við myndum seta simpansa inn í líf nútímamannsins í einn mánuð, það er þess líklega flokka sem dýranýr. Já. Binda niður, bananum að hreyfa sig, láta það með rosalega mikið gerfibirtu. Já, hugsaður. Og borða er... fæður sem hann er ekki annað fyrir að borða. Og þetta er að sko, í dag er þetta valda miklu vanda og sennilega enn meiri vanda hjá kallmönnum heldur konum. Á hverju byggir það? Já, konurnar eru svona nægjusamari og kannski hafi ekki alltaf verið eins mikið virkar eins og kallmenninir. Mm-hmm. Nú er bara horfið svo á að kallmenn komast í háskóla. Einmitt. Þeir eru bara dett út í námi í menntaskóla af því að það er bara setið og lært allan daginn og það er ekki hreyfing. Einmitt. Og það er búið að gera í Bandaríkjunum sko nokkra rannsóknir á skólum á menntaskólastigi þar sem það tekið sko bara vestu skólana í ríkjunum mm-hmm. og gert svona eitt að tvö inngrip annars vegar sett hreyfingu inn þrisvar á dag eða stutta hugleiðingu nokkur sem á dag mm-hmm. og bara á einum vetri þá eru þessi skólar sem eru kannski vestu skólarnir upp á ofbeldi, mætingu, einkunnir og svo framvegis, komnir á par við einkaskólinn í ríkinu. Það er svolítið. Já, og þetta sýnir okkur bara það. Sko, við erum að drepa okkar námsfólk með námi. En hvað ekki ráða? Bara hreyfing og smá hugleiðing og hvernig degi. Ok, en af hverju er þetta búið að versna? Af því nú hefur frá því að skólastarf byrjaði, þá hefur hann alltaf gengið út á að þú sitir. Já, en sko, þegar ég var ungur, þá var maður á hreyfingu allan daginn. Jú, maður fyrir í skólan og maður lærði kannski eitthvað heima, en maður var mikið á hreyfingu, þó maður verið gendilega að fara í leikfum og svoleiðis. Nú eru allir bara í tölvuleikjum og símanum og í sófanum. Nú tala menn sko að nýjasta sko heilsu ógn mannkynsins áður var það sígarettan, nú er það sófinn. Já. Ég hefðu svona nefna mikið hreyfingu. Já, það sko fyrir fólk bæði með allir bestu ofvirkni, þá er það bara líkin málið. Já, það er líkin málið. Og ekki bara sko ég segja, mínir skjólstæðingar segja ég er að hreyfa mig fullt, ég fer í gymmi alveg 2 tíma, 3 sinnum í viku og ég segi bara, það er nú bara sko sumarfrí. Þú þetta hreyfa því 5 sinnum á dag. Því að í ADHD þá eru kerfin þannig að þegar þú kemur þeim í gang sem getur verið með ADHD-lifum eða fara í vinnuna eða hlaup upp stigan eða eitthvað þá ertu allt inni komin í lag en eftir 2-3 tíma Þetta er niður. Þá fyrir að geispa og fyrir að leiðast í vinnunni og hafa verið önugur við nágrannan og eitthvað svo leiðis. En ef þú myndir þá fara og labbi kringum húsið og hreyfa þig smá stund, spjalla við eitthvað nýjan skipta aðeins þá getur þú komið aftur að vinnunni í 2-3 tíma. 5 sinnum á dag, en hver verður þá kríteríana á hreyfingu? Hvað þarf hún að vera löng? Hvernig hreyfing? Ég held að sé nánast bara aukaatriði. Það er bara skipt umhverfi og sumir halda að sé þessi víst hreyfing, smá labb. Já. Bara sippa, labba, fara hjólið, hafa hjólið í vinnunni, hafa eins og nú er komið tísku að hafa jafnvel göngubraut undir skrifborðinu. Já, þú meinar. Já, það bara er gjörbylting fyrir fólk sem er með að ég hátíð vinnunni og er að vinna skrifstofustar. Það bara stendur við borðið, það lyftanlegt borð og er með litla göngubraut og kaupir þetta á Amazon fyrir 100-150 skall og allir reyngandi fær miklu meir afkost. Og þú labbar bara með þú labbar alla vinnudaginn og getur slagt að því svona af og til ég finn þetta alveg hef alveg fundið því ég er grindum aðtilsprest og ég finn þetta alveg hjá mér að hérna þegar að ég hef verið að fara í langa göngur og þarf ekki að hugsa mikið og bara reyfa mig þá er hausinn rosa skýr nákvæmlega, aldrei en skýr rosalega skýr já, já. En einmitt þetta með hérna hvað væri nú til þess að stimulera sig að maður segir að því 5 sinnum á dag er svolítið mikið? Já, þetta er sko alvarljúvandi og ef þetta er að halda jafnvægi frá morgnið kvölds, þetta er bara rosalega vinna. Það er ekki þetta að koma stundið því. Þó þú sett á ADHD-lyfunum, þá færði ekki nema sko svona helmingsáhrif með að við þú hreyfir því líka. ADHD-lyfin gefi helmingin af því sem ADHD-lyf og hreyfing myndi gera. Já. Og það er bara sko ef þú kemur fólki og það fólki sem að kannski verður að gera það einhvern tíma það finnum bara það er bara allt annað líf en það er mjög erfitt að fá fólki nútíma þjóðfélagi til að gera þetta
en þetta er bara mjög óheilbrigt líf. Það þarf að breyta þessu. Einmitt. Hvað getum við gert til að breyta þessu? Þetta er bara, ef ég vitni nú bara í má, menn tölu svo illa um má, hérna ég kallan það. En það var nú frægt sko í menningabildingunni að hérna, hann bannaði alla svona, alla humbúk og tai chi og chi kung og allt svo leis og svo var hann alltaf bara allt brjálaði í þjóðfélaginu. Já. Og það átti þessi má og það var nú kannski eitthvað til í þessum gömlum sko pælingum. Mm-hmm. Þannig hann fór bara að leta að gera alla tai chi á mótnana að byrja í vinnunni. Þetta var bara allt annað. Svínvirkaði? Svínvirkaði. Tai chi, hefur þú gert tai chi? Já, já. Lærið það í nokkur ár. Er það ekki svolítið gott? Æðislegt. Já. Það er svona bæði hugrækt og létt hreyfing og... Já, svona einbytting á hreyfingar og... Já, einbytting í slökun, sko. Já. Og þetta æfir rúmskinnið og það er eitthvað, sko, með, sko, bara að þegar maður er að læra nýjar hreyfingar, það er eitthvað einn endunæri heilan. En þessi verkfæri sem við tala hugleysla, hreyfing og allt þetta og gott skipulag og fleira myndir þú horfa á því það er líka kannski annað sem svona í læknisfræðinni eru lifin eitthvað sem hún notar tímabundið sem verkfæri til að koma heila starfseminni á það góðan stað að þú getur farið að nota hinn verkfærin eða eru lif eitthvað sem þú ert bara á Já sko, þetta er flókið sko fólk sem með ADHD og flókin vanda eins og þeir eru margir með þá frekar áfallastreitun aðrir og fíkni vanda og svo framvegis, að þá eru eiginlega sálfæli inngrip hjá þeir sem eru alltaf vestattir alveg gagnslaus. Bara virkar ekki neitt. Hvað kallar sálfræðileg inngrip? Já, bara viðtöl, að fara í að hugrana atfell meðferð, reyna að skilja vandan og ræðan og fá stuðning. En þess að því fólki þá bara getur ekki læst að mista ykkur sínu. Það bara fatlað. Það er ljótt að segja það. Já, þú segir nokkuð. En þegar það kemur á lifin, þá allt í einu fara viðtölun að virka og það næri einbindingu, það man sem rætt að minni sig á og þetta fer að rúlla. Já. Og auðvitað er einn og einn mér vakt að þetta sem getur gert margt. Mm-hmm. Eins og hreyfinguna og læsta hugleiða og drekka svolítið kaffi. sem getur hjálpað. En margir eru svo slæmir að það duga bara ekki til og til þess að byrja að vinda ofan af þarftu lifa meðferðina mm-hmm. og ég segi allavega minnst okkurst í 5 ár til þess að gera varanlega breytingar á þínu lífi en margir bara alla ævi mm-hmm. því að það eru ögranir fyrir fólk með ADHD á öllum aldursþrepum sem ungabörn, sem úlingar, sem tvítugt, sem fertugt, sem sjötugt, sko. Mm-hmm. Það eru vandamál þarna sem að ADHD fólki á erfiðara með heldur flest fólk. Já, þú nefndir áðan sambönd. Já. Er það ekki að því pappi minn hérna, vinnur mikið með ADHD fólk, já, eins og já. Þú, já. Og hann verið mér talað að það sem gerist eftir ákveðin aldur og þá fer þetta að koma fram í tilfinningalífi og alls konar svona, og þess vegna getur verið með undirliggjandi lúmst ADHD án þess að hafa haft hugmynd um það. Já, sko, þetta... Sko, tilfinningavandin kemur eða bara frá degi eitt. Mm. Sko, tengslumóðurinn og augsambandið, svefnin, sko, er oft vandamál hjá ungabörnunum. Mm. Og síðan getur náttúrulega ofvirknum, getur komið þarna inn sem veldur því að þið þróast fyrr líkamlega, en geta líka verið klöfskar í sum. Það er oft ofið að van. En svo þegar við komnir á 7-8-aldurinn, sko, og krakkarnir fer að þroskast, þá verða þessi krakkar oft á eftir út af samskiptaþroska og lenda frekari í einelti. Mm-hmm. Og svo úlínsáranum, sko, þá eiginlega versnar þetta og þá geta með lendi enn meira einelti og dragast aftur úr sömi sem eru mandisperst og eru félagslega færnir, sko, færir, þeir lenda ekki vanda, en margir eru mjög tilfinningalega eftir á. Mm-hmm. En svo þegar við komum á svona fertugsaldurinn, því að þetta eru sko þetta eru mennir og konurnar sem sko vinna og vinna í þrefaldri vinnu og taka þrjú próf og gera allt sko, eru kannski ekki flinkastir í samskiptunum og taka nærri sér allt sem fyrir úrskeiðis þó þau segir það ekki mm-hmm. og þá enda þeir í kulnun og vitleysu og þá sko eru þeir oft bara að fara á vinnu 1-3 ára því að þeir geta ekki unnir, þeir eru fastir í öllum sem erfileikum sem eru komnir Og þá er ekki nóg að fara bara í fríu og fara í þjálfum hjá virk. Það þarf að þú er undirlegið aðlisprestur og er þessi tilfinninga, sko, hvað við segja, greindi skerðing mm-hmm. sem þarna er undirlegið, raunverulegu vandinn og það er ekkert sem að byrja að lagast fyrir þú er búin að koma því á og ról. Hvað með lifin? Það því nú er kannski ekki
hvað komi löng reynsla á þessi svona það sem við myndum kalla kannski örvandi lyf við athyglisbresti? Já, þau sko heitir ekki Benzodrín sem kemur fyrst á markað í Bandaríkjunum held ég 1930. Þannig að þetta búið að vera í 90 ára á markaðnum. Ok, en þessi nýri sko eins og Rítalín og konserta og... Já, já, þau sko þó að hérna amfetamíni hafi komið það að snemma á markað þá er ekki það er ekki fyrir að ráði upp úr svona 1995 sem er fyrir að meðanla börnin. Já. Og svo er ekki fyrir svona að mismunandi eftir hvaða land er, svona ef ekki sé á Íslandi upp úr svona 2015 sem er fyrir að meðanla fullorðna. Einmitt. Þannig að það hérna, ég fann það með mig að þessi örvandi lyf, þó að ég sé greindum athyglisbrest eins og konsert og svona, já. Ég lendi alltaf í vandræðu með hinn endan á þeim að þau ídundi kvíða og... Nákvæmlega, en þetta er það sem að flesti gera mistök með að meðhendla með þessum lyfjum, og þetta er svolítið svona, ef ég segja bara, lyfjafræðilegt rugl. Það eru þróuð upp langvirk lyf, svo þurfi ekki að taka lyfin 5 sinnum á dag. Því að í gamla dag þá tókum við bara lítið skammt að anfindum inn í 5 sinnum á dag. Og þá gekk það. En svo er bara lyfjafræðingar, nei, við þurfum að búa til lyf sem er að gefa eins og á dag. Þannig að það er búið til lyf, forðatöflur, sem virka í 8-12 tíma. En málið er bara að, sko, ef við gefum góðan skammt á kvöldin, þá fer kerfi í gang. Og svo hreyfir þið ekki og gerir ekki neitt, þá slökna bara kerfinu til 35 tíma. Alveg sama hvað blóðþettin er mikil. Það þarf þessa aukningu á skammtinum á ákveðna tímafresti og hreyfinguna til þess að viðhalda þessu. Þannig að þessi sko langvirku lyf sem að við erum að nota mest við ADHD eru bara ekki að virka vel. Einmitt. Og aðeins að þú ert að lýsa, gælarinn skrifa upp á lyf eins og dag og þú skoður fram yfir hádegi og svo bara verður þreyttur og kvíðin og pirraður og leiðinlegur og svo jafnvel bara missur svefninn kvöldið sko. Á meðan ég var að taka þessi lyf og þá var ég að upplifa það sko. Já, en máli er bara að gefa þetta fyrir þetta svolítið hvaða lyf það er tvisa til fjórum sinnum á dag til þess að tryggja það að það sé jafnvirkun því að þú færð sko með ADHD lyfin þá verður betri eftir skammti og eftir hvaða lyf það er í svona 4-6-7 tíma eftir skammtinum og svona en svo verður miklu verið heldur nokkuð tíma náður einmitt. Bara færði í niðurtíu þó að lyfja þettin sé í blóðinu mjög góð einmitt. Þá verður bara algjörlega ómögulegur og það er þess að dýfur sem að sko, þarf að koma í vekk fyrir yfir daginn til þess að fólk haldi sönsum. En ert þú þá í þínu störfum af því þú ert mikið unnum með fólki með athyglisbrest og ja. Ertu þá að upplifa þetta þar sem þú ert að ráðleggja fólki gera þetta með örvun þar sé að hreyfa sig nákvæmlega hvað fleiri tól væru fyrir fólk sko, sem að upplifir þessa hluti til þess að svona örva sig til að slaka á Jó sko þetta snýst nála mikið sko hvað starfaru ertu bókari skilu, það er margt það sem er með ADHD að vera bara í rútínu fara í vinna klukkan 8 og vinna til 4 og 5 og bara vera fara yfir reikninga og allan daginn sko þetta væri eiginlega bara pyntingar vinna en ef þú ert að vinna á kaffistofu eða í móttöku eða spjalla við fólk eins og þú núna lifandi og allt eitthvað nýtt og eitthvað fest þá er bara dagurinn góður Já. Og þannig að þú þarft að svolítið aðlaga þitt starf En það eru, sko, það eru ADHD flókja því þetta eru svo margar tegundir og ég var nú að grínast með að versta fólki með ADHD sé á Litla-Hrauni og á Vogi en það er annar hópur sem er á svolítið betri stað og nú veit ég að ég móðga ykkur okay. og það eru prófessorin í háskólanum Nú? Já, þeir eru alltaf með ofur einbindning og það eru margir með ADHD sem fá þessa ofur einbindningu sem gera þá hæfara að sinna þröngum verkefnum í langan tíma. Einmitt. Og þeir fá jafnvel fullkomna áráttu svona og þeir eru kannski ekkert mjögulega flinkir í persónulegum samskiptum, en þeir geta skrifað rosalflott á doktorsritgerð og stytt aðra í að gera það og svona, en þeir hafa ýmsa vankanda, en þeir hafa sko kosti og það er einmitt sko hin hliðin á ADHD-inu að eila, ég segi og ég íkja náttúrulega að eila allir sem bera af í þjóðfélaginu Ég er örgla með ADHD. Allí að sko, bestu íþjóðumenn er alltaf virkir og bestu brósnir með ofreinbyrningu, sko. Og svo farinni, sko, listamærinni, sko, sem eru kreatir hérna alltaf með hugan alveg og flegi ferð. Þannig að þetta eru ekki bara eiginlega sem valda vandamálum. Þetta eru eiginlega sem að eru, sko, auðæfi fyrir þjóðfélagis.
En hvar þarna erum við komin einmitt í kannski ákveðna kjarnaumræðu sem er um geðlækningar og greiningar. Já. Af því við erum búin að náttúrulega síðustu svona áratugum, þá er alltaf að fara meira og meira í að greina. Já, sumir af þessum hlutum, þú veist, hver er mælikvarðin á að ég sé frábær einstaklingur ef ég funkar rosalega vel í samfélagi sem er kolbilað? Já, hver sagði að það væri heilbrigt að ég gæti setið einhvers staðar frá 9 til 5 og horft á tölvuskjá? Nákvæmlega. Þannig að þetta er flóki mál, sko, því þeir eru að lýsa þessu með maður hugsa bara um hérna snillinga í gegnum tíðina sem að hafa verið bipolar örugglega og hérna óttar Guðmundsson sem var hérna að tala um Íslendingasögurnar og allt þetta, sko. Já. Að hérna erum við farin að ganga of langt í að reyna að boxa alla inn í að þeir eigi að geta fungerað á ákveðin hátt og ef þú gerir það ekki þá er eitthvað að þér. Já, við náttúrulega lifum á upplýsingatímum þar sem við erum að gera alltaf kröfu til fólks og allir vilja klára nám og vera stöður í vinnu og vera hafa ekki sinni giftir og eiga börn og vinna fyrir bíl og húsi, þetta er draumurinn, sko. Og margir eru náttúrulega með eiginlega sem kemur eiginlega vekk fyrir að geta þetta. Og þá er spurning, eigum við að valdefla þessa einstaklinga til þess eða ekki? Einmitt. Og þetta getur sko aukið sko lífsgæði og ef þú hugsaðir þetta bara sem sko svona efnahagslega ef að sko, við sem segja bara 5% þjóðarinn er svo andlega veikur að það kostar ríkið bara stórfía við að reka litla raun og reka vog og reka stærri lögreglu og alls konar þjónustu og stærri slísadeild og hafa meiri kostnað af slísum og svo framvegis og þetta fólk sækir meira á heilsugjaldstöðun og kvarta meira líka með enginni, þetta er alveg gríðalegu kostnaður og það er einmitt tryggingafélagi Bandaríkjunum hafa eða reikna sér það að ADHD kann að vera dýrasti sjúkdómi mannkynsins. Ok. Af því að hann er að valda, þó hann sé líka að valda miklum gæðum og kreativiti og svona, að þá er hann líka að valda svo miklum kostnaði fyrir þjóðfélagið. Og ef við greindum þetta bara í barnaskóla og úlingum, að þá eru að koma í veg fyrir að margir fari þess að dýru leið fyrir þjóðfélagið og geti þá innið hálfan daginn eða fullan daginn og örði gegni svona þjóðfélagslegnar. En þá er það einmitt þetta, hérna ég var með einmitt annar viðmælandi, hérna Heiðalóa sem er atvinnu brimbrettamaður. Já. Og hann er örugglega þegar hann er að lýsa barnæskunni sinni, þá er sem ég hef bara ekki heyrt um ofvirkni og athyglisbrest á þessu stigi. Bara rekin út okkur með einasta tíma. Já. Og hérna bara, þetta bara óalandi og óferjandi og þetta gengju. Svo staðið fyrir að kenna henni sagt honum, heyrðu, áður við byrjum, farð þú og hlauftu tvo hringi í kringum skólan og komdu svo. Já, en hann lýsti því einmitt. Hann sagði að þegar hann fótti Danmerkur, þá fór hann í einhvers konar skóla sem var með einhverja sérdeildir. Já. Þá var sagt við hann að bara erðu þérna arbeigur, uppbyggingar og svo gæta lært. Svo gæta lært. En þá kemur einmitt, en síðan út af því hann funkar er ekki í skólakerfinu, þá endar hann á að finna sig á einmitt, hann er, þetta passa mjög vel að það sem þú ert að lýsa því, þá finnir hann sig á snjóbretti. Já, sem er bara fullkomi fyrir hann. Þá getur hann verið á snjóbretti bara klukkutímum saman og kemur heim og lýsir því einmitt fyrsta skipti getið til að slaka á. Íslegt. En þá kemur spurningin. Já. Ef að við meðhöllum svona einstakling sem barn og það tekst að boxa hann inni, þá verður hann kannski ekki atvinnu snjóbrettamaður eða atvinnu brimbrettamaður af því það er verið að segja honum að eigi að vera eins og hinir. Já, mikið rétt. Þannig þetta er þunn lína. Þetta er þunn lína. Við erum náttúrulega ekki að taka frá fólki möguleika á sérhæfni þeirra, en sko, vandamál skólakerfisins í dag og eiginlega mesta ógn við geðheilbrigði mannkynsins eru upplýsingar. Ok, nú er að útskýra. Já, sko, við leggjum svo mikið upp úr skólakerfinu að læra staðreyndir. Og það er gert meira, skólin á að náttúrulega fyrst, barnaskólin og úlínsskólin, sko, á náttúrulega fyrst að vera finna út hver er styrkleiki þessi einstaklings, vita um lífið, hvað erfileikar átt eftir að mæta, lærum samskipti, lærum hjónaband, lærum vandamál sem koma fyrir flesta þegnana og undirbúsa og skilja þetta og reyna að búa til þegn sem að getur notið hæfileika sinna og komið í veg fyrir vandræðin sem að hann geti átt við að stríða á lífsleiðinni. Út á þetta náttúrulega
allavega barnaskólinn og partur að úlingaskólanum og jafnvel partur að háskólanáminu að ganga út og ég veit að sko í mínu fagi í sko læknisfræði þá eru bestu sko læknaskólarnir út í heim eru farin að segja bara 15% af einingunum á hverju vetri á að vera þínu sér áhásviði sem getur verið þessna bara snjóbretti Já. eða spila á piano eða hugleiða eða gera eitthvað og þú þarft að sýna fram á afköst í þessu okay. og þannig að það minkað fjölda af upplýsingaeiningum mm-hmm. og verða að rækta einstakni svo þegar hann fer að vinna þá verður hann ekki eins og við kvöldluðum þegar ég var ungur sjúkrahúsrotta Hvað að vera sjúkrahúsrotta? Já, það læknir sem gerir ekkert annað og vinnur hann bara vinnur og vinnur Hann á ekki einkalíf. Já. Hann fer aldrei á sjúkrahúsinu, hann tekkar aðeins á staðrendunum, hann fer ekki heim, sko, af því að, jú, ég gæti nú, fundi kannski lausnina fyrir þennan mann ef ég sit fram til eitt í nótt. Já. Skilur, og hann bara, og hann heillast aðeins og lífir í þessu og, mm-hmm. og þetta indeltið fyrir hann, hann ræktar ekki samt við konuna eða börnina eða vinina eða, og svo bara byrja hann að drekka og svo er hann óhamingju samur og verður þunglindur og svo fyrir allt í steypu. Einmitt. Þetta er ekki gott. Þetta náttúrulega einmitt með af því mér langar að ræða líka við bara almennt læknisfræði sko hérna. En við erum ennþá í svolti í menntakerfinu með upplýsingarnar hérna við erum náttúrulega komin á tíma þar sem við erum með Google og við erum með og þá aftur þessi spurning þú veist þú ert kominn með kynslóð sem ofboðslega fær í að sækja sér upplýsingar í gegnum netið snillingar hversu mikil þörf þó á að vera að kenna þannig upplýsingar sko já ég nú svo róttækur ég vil leggja niður kennslustundir Þú vilt leggja niður kjörst? Allar kjörstlustundir á öllum skólastígum. Ok. Og hvað viltu þá að koma í staðinn? Já, sko, ég vil kenna fólki að afla sér upplýsinga, kenna þeim að afla sér upplýsinga og kenna þeim að tjá sig upplýsingar það sem það finnur. Ok. Og hver eru þá, og eru þá, myndur vilja afnæma próf líka eða myndur vilja... Já, sko, sko, við leggjum svo mikið upp úr staðreynda sko upplýsingum til þess að meta hæfileika fólks, þar erum við að velja fólk með fullkomnaráttu ég nú svo dónalegu að segja sko að þeir sem að velja fólk með fullkomnaráttu þeir sem fá sko 10 í prófum það náttúrulega eitthvað aðhjáðum það þarf að athuga hvað aðhjáðum því að sko tilgangur lífsins ekki að fá 10 prófum það að ná lámast þekkingu því að þetta að tapa öllum upplýsingunum sem lærir fyrir fæir þú að það lifa lífinu og hitta kunningjana ef þú situr heim og lærir allan daginn þá náttúrulega eitthvað að það dálítið til í því já og það þarf að passa upp á að skapa sko einstaklingar sem eru jafnvægi mm-hmm. og við vitum þetta sko að Þú veist, þú þarft að sofa og þú þarft að hreyfa þig, þú þarft að borða góða mat, mm-hmm. þú þarft að hitta vinnina, þú þarft að vinna, mm-hmm. það þarf að vera jafnvægi, þú þarft að hafa áhuga mál, þú þarft að rækta eitthvað þinn innur huga, að það þarf að gefa þessu öllu part úr hverjum degi og hverju viku. Og ef þú ætlar að vera bara svona einhæfur, að bara læra fyrir prófa og kunna ekkert annað, þá getur ekki orðið góður í þínu fagi. Ég er að reyna að melta þetta. Þú ætlar að vera einhæfur, þá getur ekki orðið góður í þínu fagi. Nei. Af því að fagið mun krefjast þess að sért fjölhæfur. Já, því að þá verður ekki góður í samskiptum og þá verður ekki góður að tjáði það sem úrst að læra og þú veist að... Veltir svo oft fyrir mér að þegar ég mitt hérna var í 30 ára háskólanum í sálfræði að þá talaði ég ekki við eina manneskju sko. Já, nákvæmlega. Eða sko, jú, þetta þá sem var með mér í náminu. Ég var ekki látin sitja á móti manneskju. Nei, staðan fyrir að bara eins og sumir læknaskólar eru farnir að gera, að þá er ekki kennt neinn fög. Nú? Nei, heldur er bara fyrsti dagurinn, þú fer bara stofgang og það bara tekið fyrir eitthvað case. Hann Jón, hann kemur inn og hann með hósta og hvað að honum? Já, bara fá verkefni strax. Já, og þá bara, ok, hvernig ég var rannsaka það? Við getum allt hita hann og tekið lungnamynd og svona og hvað þýr að hafa hann hita, finnum það út og það, lesum úr lungnamynd, hvað segir það okkur? Við getum farið að læra hans bakteríur, þannig einu sjúklingi getum við lært tímislegt. Og svo bara næsta case. Mm-hmm. Og eftir 5 ár þá veistum eiginlega alla sjúkdóma og öll bakgrunnsfög. Og þetta er sko learn as you go. Einmitt. Og þetta er náttúrulega fyrir, sérstaklega fyrir allinsprest fólki, algjör draumur, Já. Frekar en að eins og í gamla daga, að þá lásum enn í 3 ár bækur og svo fórum enn í fyrra hluta próf. Já, mitt. en geðlæknisfræðin sem fag, sko, nú, af því nú ert þú búin að vera að tala með þetta með ADHD og ég reikna með að þú sért, myndi vera að sammála mér með líka með kvíða og jafnvel þunglindi þetta með hreyfingun alltaf. Já, mjög mikið.
hvernig er geðlæknisfræðin að þróast í að við séum farin að horfa á já, þú veist, ég get verið hérna að horfa bara það sem er að gerast hérna fyrir ofan háls. Já, já. En á einhverjum punkti verði líka að skoða hvað er að gerast í líkamann og það er að segja einstaklingur sem er kannski að upplifa eitthvað svaka kvilla hér, já, já. Svo fer hann og tekur svaka flotta hreyfingu og það líður hann allt í henni bara miklu betri haustnum. Sko. Já, nei, sko, það maður að segja, sko, Gellumsvæðin er mjög góð að því að hún hefur, sko, í áratugi reynt að skilja að vandi fólks er á margskona sviði og það maður kannski að barnalæknindan reyla besta hlanna. Þannig við athugum, sko, erðamengið, hvaða vandamál eru í fjölskyldunni og í okkar fæi vitum við það að sko að þessi sjúkdóm sem er að tala með svo geðklofi og bípólar og ADHD og þunglind og kvíðu og allt eitt sko er ekki sérhæft ef eitt af þessum vandamálum í fjölskyldunni þá er þeirlega öll sko þessi hugmynd þessa einstöku greiningar er eiginlega röng okay. hún er ekki endilega röng fyrir einstaklingin eða fyrir að skoða stærri mengi þá eiginlega hérna er þetta ekki rétt einmitt. Þannig að fyrsta er að skoða erðamengið og síðan skoðar við hvernig sko, við komum til við þróast líkamlega og hvernig hann er nærður, þú athuga hans félagslega umhverfi, hvernig hann er alist upp og hvernig við hefur samskipta þróun, hvernig áfallasagana sér, hvernig hefur hann þróast í námi, hvernig hefur hann félagslega þroskast, í hvernig félagslega umhverfi er núna, hvernig er hans dagur og, þannig, og hvernig hans andlega líf, er hann andlega leitandi og andlega spyrjandi, er hann að yfka ró eða reyna að skilja sjálfan sig og vinna með sjálfan sig, sko þannig að við byggjum upp, sko, þannig að við kallum biological, psychological, social and spiritual, við reynum að lesa hvernig einstakling á mörgum levelum og þetta er kennt eil allstara sem Gellumsvæði er kennt, að rannsaka einstaklingin frá heildrænu sjónarmiði. Sjónarmiði, já. Og það er mitt, það sem ég var að vinna í Bretlandi, þá voru einmynda kollegi mínir í Brighton og í London, þeir bygguðu einmynd til mjög skemmtilega kennslubóka kenna fólki að taka andlega sögu. Ekki bara líkamlega sögu, tilfinningarsögu, hugrænarsögu, heldur andlega sögu. Sko, bara eins og við vitum á heimspekinni, hver voru þinna tilvistarspurningar á úlínsárum, hvernig höndlaður þær? Ertu leitandi, þetta algjörulega lokandi og andlega veruleika? Hvenær þínar eilíðar spurningar og skoðanir? Og er það yfka eitthvað trúaleg líf, því tilheyrir einhverjum félagslegum, trúalegum eða andlegum hópi og hvernig hefur það áhrif á þína andlegu líðan? Því að fullt af rannsóknum sem sína að sko trúaleg líf er einn af þessum stærstu þáttum á líkamlega og andlega heilbrigði. Og það er sko, það er sko bara alveg, það er bara heill heimur, það hefur gerð sko mörg þúsund blaðsina kennslubók tengsl andlegs sko heilbrigðis við almennt heilbrigði. Einmitt. Andlegt líf og heilbrigði, þannig að þetta er gríðarlega stór þáttur í andlegu jafnvægi. Mm-hmm. Þú, hérna, varst þú ekki guðspekifélagin í gamla dag? Og er enn. Heiti annað í dag, lífspekifélagi í dag. Lífspekifélagi? Já, menn voru svolítið hrættir við guð. Já, einmitt, þannig að þetta heiti lífspekifélagi í dag. Já, þetta er náttúrulega, þetta er sko, heiti Theosophia. Theosophia, og hver er, hvað er verið að yfka í lífspekifélagin? Já, sko, ef ég fer nú aftur svona á þriðju öld eftir Krist mm-hmm. það var svo kallaður neoplatonismi sem var svona áhrifa af grísku heimspekinni frá Platónskólanum í Aþenu mm-hmm. og þá voru menn einmitt að skoða tilvistarspurningar en í þessu frelsi í rómska heimsveldinu þá voru menn ekki bundnir einum trúarbrögðum þannig að fóru að skoða þetta heildræn sjónarmiði og bara tala það sem við tökum sko, andlega reynslu frekar en trúarlega reynslu þannig sé án einhvers hérna vermiða eða tákmiða. Einmitt. Og þaðan kemur þessi hugmynd um Theosophia þar sé að það er einhver viska sem kemur að snerta eitthvað dýpra í manninum. Og þá urðu til svona skona umræður milli mismunandi trúarhópa sem héldu svo áfram hjá múmustrúum mönnum sem héldu alveg fram á 12. 13. öld sem voru bara með sko fengu heimspeking frá Kína og Indlandi og menn voru að ræða saman og skilja mm-hmm. bara út af hvað gengur ganga sér trúabröð og leit mannsins og að finna frið og allt þetta mm-hmm. síðan kemur fram á sjónarsvið rússnesk kona af aðastættum sko í lok 19. aldarinnar hún svona fer að kynna sér trúmálin og kínist ýmsum hreyfingum bæði Rússlandi og Evrópu og víðar og hún fer að eiginlega búa til þessa hugmynd að það sé öll trúabes er eiginlega bara það sama. Þetta er sama sullið. Okay. Og við þurfum svolítið að fara að horfa framhjá sko
að vera fastur í hjólförunum og sé bara hvað að þessu gagnlegt. Okay. og þetta svo mikið í sko grísku heimspekinni að Plato og Aristóteles þeir tala svo mikið svo kallað frummyndir. Og þetta eiginlega í öllum ævintýrum og öllum goðsögnum, þá þú veist, það kóngur og drottning og það hetja, það bardið, það vondur og góður og alls konar svona, það vandræða milli einstaklingamóður og föður og sískina og allt þetta. Þetta eru svona frumsögur. Mm-hmm. Og með því að segja þessar sögur og hlusta á þar, að þá vakna einhverju þættir í okkur. Og Aristóteles talar einmitt að það ekkit göfura sem maðurinn getur gert, en að taka fyrir þessar grunnsögur og dvelja við þar. Já, er einhver hund hérna sem opnast. Það er einhver arkitýpur eða frummyndir á ferðinni. Já, hérna. Það er að heyri okkur. Já, og þannig að þessi kona Blavatsky, hún fer að segja það er einhver rauður þráður í þessu mm-hmm. sem er manninu gagnlegur. Mm-hmm. Og þannig að hún eiginlega leggur grunnin að eiginlega, ef að segja bara, sko, vísindalegri rannsókn á trúalegum hefðum. Bæða gagnsemi hugmyndanna og iðkanna sem er þarna. Mm-hmm. Og eiginlega síðan þá hafa þróast innan heimspekinnar og innan sko trúarlífsnálafræðina sem ég kendi hérna í háskólanum, sko einmitt alls konar rannsóknir á trúarlegri reynslu og hvernig þessi trúarreynsla er kjarnin í öllum trúarbröðunum. Og menn þurfa svolítið að stíga út úr kreddónum og spyrir bara, er þetta gagnlegt? Einmitt. Og af hverju er það gagnlegt? Og það er auðvitað búið að vera síðustu sko bara já, halva öld mikið rannsókn á þessu sviði, sko að skilja hvað er gagnlegt. En er ekki eitt af því sem gerist einmitt með trúabröðin af því að ég er mikið sammálað þessu sem þú ert að tala núna, þetta með hver er kjarninn og hver, hvað er þetta ef við tökum stofnanirnar í burtu og hýrarkíðinu í burtu Nákvæmlega. Og allt þetta. Og við vitum eiginlega, sko, alla stofnanir, alveg sem að hvort sem að heita kaþólska kirkjan eða einhver pólitísk flokkur, bara alla stofnanir sem menn koma að verða spiltir. Það er svo leið. Það er alveg magnað. Já. Það er alveg magnað. Og þessna er sko vandi eða alla svona trúarlega hefða er spilling í samskiptum. Einmitt. Og þú veist, þá er stofnunin orðin eitthvað allt annað en essensin átt að vera í byrjun. Já, nákvæmlega. En þá kemur einmitt þetta. Hversu... Þetta er náttúrulega bara mikill vandi í okkar kirkju í dag, lútursku kirkjunni, sko. Að hún er orðin bara grunn siðfræði og lítið lagt upp úr innra hugrækt og starfi mm-hmm. og er orðin svona pínlítið félagsmálapakki og svona. En er þetta ekki, en talandi með þetta bara með mannlegt eðli og eitt af því sem lætur okkur líða vel er að tilheyra. Já, það er gagnlegt. Það er mjög gagnlegt. Og er þá ekki einhvern veginn svona einhvern veginn ég tilheyri þessum Jú. Og þá er ég búin að kaupa minni að þú veist, jú, þá er ég þessi. Og, já, og þetta var einmitt sko grunnur. Við og hinir og allt þetta. Og þetta var grunnurinn að kirkjunni að sko hver sveit og hver litla svæði átt sína litlu kirkju og það komu kannski 20-50 mann saman í kirkjuna og þetta var hópurinn svo tilheyrðir. Nú eru komin að þessa risakirkjur og þekkir engin kirkjunni og þetta er ekki orðið samfélag. Einmitt. Þetta er orðið svo stórt, sko stórt er slæmt. Það þurfa að vera, sko, litlar einingar sem ná tengd djúpum tengslum, þykja vænt um hvort annan, eiga helga stund saman, kyrða stund eða eitthvað og þá ertu tilherur eitthvað, þá líður betur. Hvað hérna, hvað með þetta einmitt, þeir eru að tala um, bara þeir eru að tala um allar þessar greiningar og andlega líðan og allt þetta. Já. Þú hafandi unnið við þetta svona lengi. Hvað myndirðu segja einmitt, þessi hlutur ofta ekki tala um það, annars vegar trú. Já. Hvaða máli skiptir trú í andlegri heilsu og hins Já. Vegar að tilheyra hópi? Já, rosalega miklu. Er það ekki? Jú, en það er náttúrulega, þannig að nota trú. Það er ekki soldið algengt að einstaklingar sem eru með geðræn vandamál, að það er hvort sem það er, hvað er sem er hænan og hvað er ekkið, að Já. Þú einangra þig. Og það er einmitt, sko, vandamál síðustu 100 ára er að sko að stóra fjölskyldan hefur brotnað niður mm-hmm. og nágranna hópurinn sko bara nágranna svæði sem hún býrði er búið að brotna niður mm-hmm. þú þekkir jafnvel ekki manninn á sömu hæði í blokkinni einmitt og þú býrð einn og það er þannig að hópurinn og tilhefur minka með hverjum áratugi mm-hmm. og þetta er partur náttúrulega að veikindunum Mm-hmm. En það má kannski segja líka að það gerir nýja kröfu til einstaklingsins vitrana þroska og höndla sig og það eru sumir sem þetta er bara frelsun en fyrir aðra er þetta bara martröð Akkurat, við erum náttúrulega ólík
Já, en, og síðan en, líka þetta með bara núrvaltinu komið allir þessar samfélagsmiðl og þá getur jafnvel fara að selja þeir einhvern veginn og sért nú í fullta samskiptum. Já, en þau kom ekki staðin fyrir... Nei, návistin, það er náttúrulega, sko, það er bara einn hlutur sem kjarni mannlegs lífs og það er að eiga návist með annari mannveru. Það er ekkert eins sterkt eins og þetta. Og í okkar fæ, hvort sem það voru geðlæknir að sálfrængur eða eitthvað meðfæraðali, það sem voru fyrst og hans að gefa er návist með annari mannesku. Og við vitum, sko, við erum svo upptekinn að hugræðinni atfælst með þetta og alls konar sko, sálrænum aðferðum sem hefur verið að nota í dag, en það er sennilega 80% af virkninni er bara að setast niður með einhverjum sem sýnir þeir raunverulega hlýju og áhuga og hlustar á þig og dvelur með þig svolta stund. Þetta er kjarni bara mannlífsins. Þú talar svolítið ólíkt því sem margir í þínu fæi myndu gera. Já. Þá er ég að meina að margir búa til þannig ego úr því að vera sálfræðingur eða gælanir að þú myndir ekki viðurkenna að þetta væri svona stór hluta með þér. Já, það eru sko, þetta er náttúrulega, það sem ég, partur sem ég kalla vísinda trú, sko, raunverulegu vísindi eru vísindi sem klástu þessum veist ekki. Það sem kalla vísindilega þekkingu er afleiðing af því. Og ef þú trúir bara á vísindilega þekkingu, þá ertu vísinda trúar. En ef þú ertu að leita svara, þá ertu vísinda hyggju. Einmitt. Þannig það það mikill munur. Einmitt. Og í bæði geðlækningum og sálfræði, þá er náttúrulega búið að vera mikið að rannsóknum bara síðustu áratugunum, meira heldur en nokkuð tíma áður. Og það er orðið svolítið svona, getur við sagt, svolítið klof í fæinu, annars er alla þessa þekkingu sem er gagleg og hins vegar aðalatrið að nálgast fólki og vera með fólkinu. Akkurat. Og menn gleyma svolítið að ef þú heldur þú getur nú alltaf þessa tækni til þess að hjálpa fólki og gefur ekki návistina þá missur þú það sem við kallum sko placebo-faktorinn sem getur verið 40-80% af meðferðin. Akkurat. Sem er bara þessi mannlega nánd. Einmitt. Það er bara aðalatriðið. Einmitt. Það er alltaf stærsti parturinn. Þú bara fullir það? Já, já. Og það eru bara, sko, það eru sko, eða alla sálfræðirannsóknir, alla lyfjarannsóknir sem er búið að gera bara frá upphafi, það sýna að placebo-fakturinn, þessi faktur sem er ekki út af lyfinu, hann er bara stór hluti. Mjög stór. Já, hann er sko, hann er oft helmingur og stundum miklu meira. Já. Og þetta er kallað placebo, bara plata áhrifin. Ég hef einmitt, sko, ég búin að velta þessu hugtaki svo mikið fyrir mér. Þetta er plata áhrifin. Placebo. To please, sko, þetta er bara það sem en to please er bara að málið. Ég las hérna bók fyrir ekki svo löngu sem heitir You are the placebo. Já. Þetta er Joe Dispenza. Já. Og þá er mér að velta þessu fyrir sér, sko. Við köllum þetta ja, placebo, lifleysu og eitthvað. Lifleysu, sko, mjög neikvægt. En hvað er að taka hérna einhverja sigurpillu? Já. Heilinn í mér heldur þetta sér líf, læknirinn sem er að láta mig hafa hann heldur líka þetta sér líf. En ef þú fengir læknisins... Og ég bara fæ hérna 50% ár, þannig að þetta sýnir mann eitthvað heilinn í okkur röflur. Já, en þetta er út af því að þú ferð kannski til eitthvað sálfrængs eða eitthvað læknis og þú átt gott viðtal með honum og hann hlustar á því og hann segir, já, ég skil, þetta er vandamáli svona og svona, þú getur gert þetta og taktu þessa pilla líka og með þessum pakka, þá batnar þér. En án pakkans, þá batnar þér lítið. Einmitt. Og þetta er einmitt sko kritikinn á okkar sko tíms þunglinslyfjum sko að þunglinslyfin sem við erum búin að vera að nota með síðasta áratuginn sem er svo kallað SSR í lyf það sýnir sig í rannsóknum að þú mæli fyrir og eftir 6 vikur og mæli hvað mörg þunglinsstig að þeir ferju fram en ef þú mælir hvort þú fer aftur til vinnu eða hvort þeir sko þannig að fungera miklu betra þá er bara árangurinn tiltölulega lítill. Er það svoleiðis? Já. Þannig að sko lifin eitt sér eru hjálpartæki en eitt sér þá náðu skammt. Einmitt. Það leiðir okkur inn í síðan að þú eru að tala með þessi SSRI lif. Annað sem er langað að ræða við þig er þessi svona sem virðist vera að verða einhvern veginn svona ný bylgja í psychedelic. Já. Bara psychedelic efnunum. Já, já. Sem eru komin mjög langt í hérna Bandaríkjunum meðal annars sem bara lif við áfallastreitu og kvíða og fleiru. Já, já, já. Það er svolítið kannski, ég ætla ekki að kalla áfall fyrir þá sem hafa verið að predika sem hæst fyrir SSRI lifin og allt þetta að þessi efni virðast vera að gefa
mun betri raun. Já, í sumum tilvikum sko. Þetta náttúrulega við verðum að setja þetta svolítið í sögulegt samhengi. Jú, jú. Í okkar fagi sko. Það má kannski segja að byrjunin sko í geðlækningum byrjar held eiginlega hjá sértrúarsöfnuðum. Og það menn trúðu því sko að 17. og 18. öldinni að svona moral environment myndi hjálpa fólki með andlegt sko þá fer bara út í sveit að vinna með góðu fólki og það einhverja bænastundir og þetta virkar svo vel og nú þá skulum við kaupa hérna einhvern kastala og safna þessu fólki og láta vinna á agrinnum og svo ferða í kirkjuna og dansar á kvöldin og svona. Þetta grunninn, hann félagsleg meðferð. Síðan það svona upp úr, ég man ekki nákvæmlega 1950 sem að koma fram fyrstu lifin sem var bara fyrir tilnum uppkvæmtast að hjálpast í geðrófi og eiginlega frá þeim, það verður algjör byltingi með höndlun geðklofa þó að svo bylting sé ekki nóg stór sko við erum ekki ennþá í dag að geta gefið fólki bara lif þar sem þau eru ána með lifin og lagast úr góðu til að sko síðasta dags. Einmitt. Þetta sko þetta hjálpar en alls ekki nóg og það þarf miklu stærri pakka með. Já. En svo koma náttúrulega frá þessum lifum eru þróið einmitt þunglindslifin og fyrst svo kallað þríhringjalyf og fleiri lif sem virkuðu mjög vel og svo síðast þessi síðustu lif eins og flokstin og fleiri lif sem eru veikari heldur en lifin sem koma undan en með miklu aukaverkanir og ekki eins eitruð heldur þannig að þau eru öruggari. Mm-hmm. En og þau eru að hjálpa heilmikið fólki og þau hefur partur þessu vakningu að fólk tjáu sig að það líði illa. Fyrir bara 30-40 árum, ég meina, voru kallmaður og líðir illi vinninu og þunglindur og er bara að ferði í sófann þegar þú kemur heim, að þá fyrir geta að tala það. Nei. En núna á þessum tíma þá hefur þjóðfélagið þróast og það byrjaði að nota þunglindslif og það nota alveg gríðilega mikið af þeim. Mm-hmm. Og samt er ennþá fullt af þessu fólki sem er í skápunum, þunglind, heima. Einmitt. Skilurðu? En þessi lif eru sko að laga kannski 50-60% af fólki með alvarleg þunglindi. Það svo hátt. Já, þau eru það sko. Placebo laga 40, bara ferðilagsins og talar og svona skilur. Og svo þá bætir svona 10-15% við. Já. Ef þú gefur töfluna líka. Já, ok. Skilur. Já, þá skil ég. Já, En sko, en svo koma náttúrulega þessi psychedelics sem er náttúrulega löng saga og byrjaði fyrir svona 40-50 árum síðan með LSD og þá voru menn að þróa sig áfram við kvíð og þunglind og áfallastreitu voru ekki eins flinkir að rannsaka eins og við erum í dag og gerði ekki eins mikla rannsóknarkröfur en svo koma náttúrulega þessar þjóðfélagslegu breytingar og heilmikil afstaða og eila barda í milli menningar heima hann í Bandaríkjunum þannig að Nixon eila nánast bara bannaði þessi lif að því hann hélt að þetta ógnaði stöðuleika í þjóðfélaginu. Það er þetta klassíska war on drugs sem að hefst á Nixon tími. Já, og þetta er náttúrulega, þetta á sig náttúrulega gamla sögu, eins og með bannárin í Bandaríkjunum og Íslandi og bara eins og opium bannið í Kína fyrir nokkrum öldum síðan, sko, að við vitum að menn, þjóðfélaginu hafa alltaf reynt að höndla þessi efni sem fólk er búin að nota í árþúsundir eða 100,000 ár að það eru sömu sem höndla ekki og verða veikir að þeim sko. Þannig að það menn reyna að koma þessu í eitthvað ferli og með því að koma þau ferli þá eiginlega tryggjuru ólöglegan markað sem er eiginlega betri heldur en löglegi markaðurinn að koma þau áfangastað. Þannig að við eiginlega gerum einstaklega sem eru að nota þessi efni að lögbrjótum og búin til stétt fólks sem eru átkast og eru að vinna því að skaffa þessi efni. Mm-hmm. Þannig að við vitum það og þannig bara, sko, war on drugs, sko, það er fallið. Það er fallið. Það er fallið og þau ríki heiminu sem að bara fellniður öll lög um efnin, þau vegna best að höndla fíknina. Það er eins og Portugal. Portugal, Amsterdam, Holland og fleiri, sko. Já. Þannig að það gengur þetta best. Já. En síðan er þetta svolítið tvær umræður annars vegar að þú kannski lögleiðir fíkniefni þó þau sé ekki góð fyrir fólk, einfaldlega því að bara það skilar ekki betri árangra banna þau. Nákvæmlega. En síðan er það hitt sem er að greina á milli þess sem við höfum kallað fíkniefni. Já, og það er einmitt þessi psychedelics. Psychedelic efni eru náttúrulega eðli sínu öðruvísi heldur en amfetamín, heróin, kókaín og alltaf þessi efni. Og sko bara í eiturefnafræðum, þá erum við með sko einfalda flokkun á efnum.
bæði almennt í lyfjafræði þá tölum við sko í dýratilraunum LD50. Okay. Hvað þarf að gefa mikinn skammt rottunum per kíló til þess að 50% af hópnum drepist? Bíddu nú við. Já, þú ert kannski bara með pensilín. Mhm. Uh-huh. Og þú gefur svona mikið af pensilín í öllum rottunum bara uh-huh. eitt skammt. Mhm. Uh-huh. Og prófar hækka skammtinn þá til helmingurinn af rottunum drepst. Okay. Af þessum skammti. Okay. Þá ertu búinn að skilgreina LD50. Okay. Og öll líf sem eru markað eru með skilgreindan LD50 og vitu cirka hvað þú ert að taka marga dagskammta til að vera í hættu að drepa þig. Okay. Og hérna, þannig að það má flokka bara öll líf sem við gefum eftir því hvað eru hættuleg og svo má náttúrulega flokka líka líf eftir hvað eru ávanabindandi. Mm-hmm. Og ef við ætlar að taka þau líf sem eru sko löglega á markaði, þá er náttúrulega langhættulegasta lífið á markaðnum. Sko bara kategóri ofar öllum öðrum efnum sem eru í markaði. Má ég gíska? Já. Áfengi? Já. það er bara sko margfalt með við allt annað. Og á hverju byggir það? Bara... Já, það leiðir til mesta sósial vandamál og slysa og alkoholisma og missa vinnu og veikindum og þú veist það bara alveg svakalegt. Sko. Það er ekkit náli, það er risin sko. Svo allt hittir smottir í. Með hliðin á því? Já. En sko, hvað þarfst að drekka mikið til þess að drepast að því? Það er jo pínti mikið, sko. Þú getur þetta að drukki og mikið og drepist orðið úti í kulda. En hvað þarfst að drekka sko, mikið, marga flöskur af vodka til að drepast? Það er slatti. Heimitt. Skilurðu? Þú þarfst að drekka ansi marga flöskur til að drepa þig. Mm-hmm. Og þeim sem er heroin, þú þarfst ekki að fá marga sko dagskammta til að drepa þig, en það eru margir sem að sko hætta á heroin og byrja aftur, það er algengt að drepa sig á fyrsta nýja skammtinum. Af því að nota gamla skammtin. Sko af því að þolmyndin er myndast sko. Mm. Og kaffi til dæmis er náttla eitt af þessum fíkniefnum. Og hvað þarftu að drekka marga bolla til að drepa þig? Okay. Það er náttla ávanabindandi eitthvað. Jú. Og menn þeir sem drekka mikið fá höfuðverk og líður illa eða hætta að drekka kaffi. Jú, þú ert sennilega að drekka Ég veit ekki, allavega minnst okkur 100 bolla. Já. Hefur það verið lífshættu? Hefur það heyrt tilvik að einhver hafi dáið að drekka mikið kaffi? Nei, aldrei. Nei. En það er að gera dýratilraunir, það er að mæla þetta, sko. Ok. En ef við förum í, sko, þennan flokk lyfja, sem við kallað psychedelics, sem er alltaf eins og LSD og sveppaefnið psilocybin, mm-hmm. að þá er, sko, LD50, þá þarftu að sennilega taka minnst okkosti 1000 dagskammta til að vera í lífshættu. Þannig að það eru sennilega engin lyf á markaðnum sem er eins örugg, sem er eins hættu lítil. Mm-hmm. Bara engin. 1000 dagskammta? Já. En hvað með þá sem væri, sem myndu þókar sér segja á móti, að það væri hætt og þú festist í einhverju ástandi já. Eða þú sért með langtíma verkun já, af því þó að það veri ekki drepist. Já, við getum komið að því, sko, það eru til það sem er kallað, eins og þekkt var í hippárunum, svona kallað bad-trip. Jú. Og þeir sem fá bad-trip, sko, það sem þessi líf gera, þau vekja upp alla óttaðin og vandræði og vondmunstur og ef þú ert einn og ert ekki sterkur persónuleiki, þá getur þetta bara orðið á mikið og þú færði fangir bara allt sem hún hræðist og þú bara færði á flótta og flótta að læfi. Þú færði bara áfallastreitu. Já. En auðvitað má meðhendla alla áfallastreitu. Mm-hmm. Þannig að það er alveg hægt, sko. Þannig þessi líf er ekki alveg hættulaus. En það sem er þá, þú ert þá að segja virknin í þessum lífin sé þannig að hún í raun og veru jafnvel ítir vandanum upp á yfirborðið. Já. Og þar er náttúrulega bæði, sko, gera það verkum að þetta eru eiginlega erfitt að kalla þetta ávanabindandi líf. Það eru jú einhverjir sem nota þetta sér til skemmtunar, skilurðu, en þetta eigur kvíða og vekur upp sko eiginlega allt í sálinni sem að er óþægilegt. Mm-hmm. Þannig að það má vera skrítin fík. Já. Flestir eru í fík til að gleyma eða njóta eða vera mikromannin eða eitthvað svo leiðis. Þetta er kannski pílðið svo kannabisið, einhverju leiti sem dregur fólk inn á við svolítið. Mm-hmm. Þannig að menn verður kannski ekki eins félagslegir en það eru fæstir sem er að nota þetta hverjum degi, eins og með kannabisið. Mm-hmm. Það eru menn að nota kannski bara oft á dag og eru bara stektir og fara ekki út úr húsi og vil engan tala við, sko. Já. Hvernig væri virknin á einmitt? Því erum nú að tala með þessi efni sem er náttúrulega vitað eru örvandi eins og kókain og amfetamín síðan erum búin að nefna áfengi
Hvar myndirðu flokka kannabisinn í þessum? Já, sko, nú eru náttúrulega með mörg þessi sko eitulið sem eru flokkuð, þá eru núna í gangi rannsóknir sína öll þessi efni eiga sér stað. Þau eiga sér sko kost. Og nú náttúrulega verið aðgreina mismunandi efni í kannabisinu. Og við vitum núna til dæmis að kannabisolían getur hjálpaði með alltaf Parkinson sjúkdóm og getur minkað jafnvel verki vefjagigt og, og til þess með ADHD fólki, það eru margir ADHD fólki sem að reykir kannabis á kvöldina því að það getur ekki sopnað og það nota kannabis á kvöldin bara til að ná sér niður en svo er alltaf miklu órólegra resta dag og það mynda svona vítarhingur þannig það hefur ákveðna kosti og það eru til þess Ísrael í gangi rannsóknir sem að benda til að þetta eigi sér kannski eitthvað hlutverki í fæjun að hjálpa fólki sem líður illa. En þetta er alltaf rannsóknir á frumstí. Við erum komin svo stutt með það. Já. Svo er náttúrulega komið sko, með þeim sem e-pillunar eða ekstasi eða MDMA. Það er náttúrulega búið að vera sko, í meir en áratug rannsóknir að þetta eru líf sem að auka samkendina hjá fólki og þetta vita allir úlingarnir sem búin að vera að skemmta sér síðustu 2 áratugina sem fara á ball og taka e-pillur og þá allt skemmtilegra og þeir ná miklu sambandi og geta hreyft sig lengur og svo kynlífið yndislegt og það verður svo mikið nánd en svo kemur eitthvað svo kemur krass já, en svo nú er búið að vera rannsaka að sko í áfallastreitu þá er oft og náttúrulega í einhverjunni líka, þá er aðalvandinn, það er skertu tilfinningar hefni til að höndla tilfinningarnar. Og nú eru byrjandi rannsóknir sína ef þú gefur fólki MDMA og gefur þeim svo sálræna meðferð, að þá opnast þau að betra tjá sig og geta unnu vandanum sem það kannski geta ekki annars. Og það ég var einmitt að lesa sko nýlega rannsókn í samvandi við einhverfuna, af því að einhverfan er bara, það er allt of mikið, þetta ég geti ekki og ég er svo viðkvæmur og ég geti ekki ljós og hljóð og mikið fólk og ég þarf að hafa rútínu, ég þól ekki breytingar og allt þetta, að það virðist vera MDMA sko mikið manninn og hann opni svolítið og höndli allt betur en þetta eru þetta bara þannig eru bara fyrstu rannsóknir sem lofa síðan, góðu. En það kannski gera það á meðan á áhrifunum stendur, en hvað með síðan þegar áhrifunum er farið? Nákvæmlega. Já, sko, ef það er sálfræðileg úrvinnsla, þá getur hún orðið varanleg. Ef það er sko bara einhverfi einstaklingur, að þá getur hann kannski komið út úr hellinum eitthvað tíma. Já. En þetta eru allt svör, spurningar og svör sem að eftir að koma í... Sko, en með eins og sílósíben og LSD og það sem að segir að hérna, hver er verkunin bara... Já, en þar eru við vorum að tala sögu sko gelhæningarna. Nú eru við náttúrulega að tala efni sem er eiginlega bara, sem ég vil segja, stærsta skref gelhæninga frá upphafi. Það hefur aldrei komið neitt á fram á sjónarsviði sem hefur eins mikil áhrif á geðrænvandamál eins og þessi 2 efni. Ekkert. Þú fullir það bara? Já. Sko, sílósíben og LSD? Já, sko við erum að tala bara eitthvað sem hefur til dæmis bara klínt við þunglindi og búin að prófa mörg líf, kannski árum saman. Svo fer hann kannski eitt viðtal og fær stóran skammt og sálfræði með fyrir 6 tíma og hann er bara góður kvöldið og hann er ennþá góður árið setna. Það er náttúrulega bara ekkert í okkar fæi, bara ekki til sem eitthvað nálgast þessa og það er virðist vera sama með áfall og það er verið að rannsaka náttúrulega með fíknivanda og hvað á fleiri vandamáli þessu. Sko, sérstaklega með sílósíbin, þar er náttúrulega búið að gera mesta rannsóknir og undanfarinn áratug og við erum að tala sko 1000 rannsókna. En það er ekki búið að gera nógu mikið að nógu stórum góðum rannsóknum og nú eru alla stærstu sko gera svona deildir allan heim að keppast við að vera með bestu rannsóknina því að þetta eru líf sem bara eiga eftir að koma á markað sko eina 5 ára og bara valda algjörlega bara, það bara verður bara ummyndun á fæinu. Þú fullir þetta? Algjörlega. Sílósi og þú ert að tala þá sílósi. Bara það er bara stjarnan. Og sílósíben er virka efnið í sveppum. Í sveppum, já, bara í sílósíben kubensins eða sílósíben semilansiata á Íslandi. Eða trjónupeðla heitir það. Já, trjónupeðla. Nú daldi síðan að ég las einmitt bara rannsóknir frá Bandaríkjunum sem voru að tala þetta sem þú ert að tala þetta núna. Já. Af hverju er þessu umræða svona rosalega viðkvæm og af hverju er... Já, sko, Nixon var snillingur.
Okay. Hann vann stríði við sveppina og LSD mm-hmm. og hans áhrif eru bara rosalega sterk og það bara vanþynging sko, trú bara trú mm-hmm. og það sterk trú á þessi efni og það eru lög í öllum löndum heimsins nema nokkur sem eru búin að nefna hvað þessi efni eru sko hættuleg en ég vil meina sko að þessi lög eru ólög því að það eru þetta skylda löggjafans að tryggja það að lög sé ekki vitlaus sko lög áhrif fíknefni, jú þau eru gerða góður hugmynd að minnka aðgengi að lyfjum sem geta verið hættuleg fyrir fólk við vitum náttúrulega að með því að setja lögin þá eykst aðgengi að lyfjum þannig að lögin virka ekki en hins vegar þá listi yfir lyfjum sem efni sem hættuleg og sem sannlega eru það En þessi lyf eru það ekki, það við vitum að sko LD50, sko að það bara betra hendur í flessi við erum að nota fyrir fólk. Mm-hmm. En þá ertu bara að tala þetta með að tala andlát. Hvað með allar hina, einmitt möguleika á einhverjum, að þú getur hérna, þú takir ekki skammt sem drepur þá að þá gæti þetta haft einhverjar óæskilegar afleiðingar. Já, sko þetta eru þetta stóra spurningar, sko það búið að gera marga tiltölulega litlar rannsóknir mm-hmm. og ef að fólk fær eins og í öllum sko læknisrannsóknum, þú fær handleiðslu undan, þú fær stuðning á meðan og þú fær stuðning eftir. Þá er það bara fáhirt að koma í vandamál. Mm-hmm. Ef þú ert að gera þetta eins og var gert sko, ég þekki einmitt sko kunningja sem að sem að var gefið ellist í áns að vita það og fóru bara í geður rof Einmitt. Og mistu bara sjálfsmyndina og sjálfsvirðinguna og bara alla ævi mm-hmm. og heldur verið bara komið í geðsjúdóm og þarna voru þið bara að upplifa eitthvað út af gegnum ellist í mm-hmm. þannig þetta var eiginlega bad trip en núna skiljum við það sko með bara handleiðslu að þá eru þessi lyf ekki hættuleg við vitum, sko samt við andlát að það hafa orðið andlát með þessu en það eru fyrst og fremst þegar menn að blanda mörgum efnum kannski of mikið tóbak og kannski fullt af kannabis og eitthvað allt, þú veist, en það, fullt af öðrum efnum. Það algjörlega tvær umræður hvort þú værir að fara hérna á eitthvað svaka djamm og þú drekkur fullt áfengi tekur önnur efni já. Og síðan ákveður að skutli þið LSD og onni það já. Það er náttúrulega ekki þess það varum við að tala um allt aðra hluti sko. Og það þar sem var kannski umræðan já. Að því við höfum fengið oft upplýsingar í gegnum tíðina af einmitt kannski sérstaklega ungu fólki sem er að gera þetta í þessum tilgangi og það endar mjög illa. Ég hef náttúrulega verið með fólk sko bara á tvítusaldri sem er bara heila dautt nánast eftir svona nótt. Það er svoleiðis. Já. Hvernig lýsir þessi? Já, það er bara, það missi málið og það er bara fatlað og það er lamað og það er mýgur á sig og er bara í hjúkrunarrúmi það sem eftir ræfinar. Kemur bara ekki tilbaka? Na, aldrei. Nei, bara ónýs, heila skemmt. Vá. Wow. Já. Þannig þetta er alvarleg mál. Já. Og þá er yfirleitt verið búið að blanda mörgu saman og fer allt í steypu, sko. Mm-hmm. En þegar við tölum svona meira í faglegu samhengi, þá er þetta... En hvað með þá af því að fólk sem væri að gera það í þá innan geðsala bara réttum tilgangi, já. Þar að segja undir handleiðslu og svona, já. Þá er það kannski gjarnan fólk sem er þá búið að vera glímaði kvíða áfattastreit og okkur hluti og er þá jafnvel búið að vera að taka lyf. Hvað með virkni þessara efna samhliða lyfjum? Já, menn þurfa að fara að valja og já. Það þarf í hverju tilviki að fletta upp áhættunni. Sko þessi sílósýpin er núna við tölum SSRI-lif mm-hmm. sílósýpin er eiginlega SSRI-lif Já. Það er að virka sko SSRI-lifin eru til til að breiðverk á sko að hérna auka serotónin sko í hérna í heilanum mm-hmm. Með því að minnka niðurbrot hérna svolga mónamin oksa þessa hérna efna eins og serotónin og fleiri efna en hérna sílósýpin er eins vegar sko virkt efni beint á reseptorana og virkar á einn undir reseptor serotónin 2A eða jafnir 2AR sko okay. svona undir reseptora og virðist koma á stað einhverju ferli sem er svona getur verið svona kröftugt sko. En er það þó eitt af því sem þetta efni er að gera er að það ítur upp serotóninu? Já, það virkar eins og sérhæft serotónin á sennilega sérhæfa staði í heilanum, sko. Ok. Sko, þegar við tölum boðefni, það er svo,
það er svo óseraf því að það eru marga brautir í heilanum, það eru margs konar viðtæki í heilanum og þegar við erum að gefa lið þá geta það kannski aukist meira þarna heldur þarna og það geti virkað meira þennan viðtæki heldur hitt. Þetta er frumskór. Já. Og þó við vitum hvað það virkar þá vitum við hvað þetta gerir í huganum og hversu úrvinnsla breytist. Með SS er í lifin sko, jú, við vitum helmikið hvað það virkar svona, en sennilega eina sem þau gera það bara minkar svolítið drauma. SS er í lifin? Já. Þannig að þú færð minna vondum draumum, þú ertu ekki eins þunglindur á morgninum og færð minni leiðilegar hugsanir að deginum. Það er sennilega virkna áhrifin af þessum lifjum. Mm-hmm. Því við höfum miklu meira áhrif á hvað þau gera en af hverju sko, að það vinnur á þennan resitor og gerir svo þetta og þetta og þetta. Miklu meira spennandi að vita hvað það raunverulega gerir í huganum. Sko. En að hvað leiti, þú segir að þetta muni vera bylting bara. Já, já sko. Innan 5 ára muni þetta koma marka sem lif. Ég hugsa það. Sko það er ekkert sko, þetta er í gangi sko, við tölum phase 1, phase 2, það er komin phase 2 rannsóknir, það er gangi nokkra phasea og þegar þetta komið að markað og 10.000 eða 100.000 fara að fá í lifin, þá fáum við fá rapport hvort einhver að verða veikur að þessu að því hann tók þetta lifið eða skilur við þannig að það eru mörg skref í þessu ferli að koma lifin á markað. Sko bandaríska lyfjaeftirlitið FDA er eiginlega bara búin að ég veit ekki hvort það er í fyrsta sinn en það er mjög sjaldgæft þeir eru búin að gefa bara grænan passa á allar rannsóknir á þessu efni. Þetta segir bara þetta er mesta byltingin bara ever. En hvað með þá af því að nú er lyfjaiðnaðurinn þekktur fyrir mikið lobbyism og svona þetta myndi þá bara granda hinum lyfjunum eða gera Já, þetta grandar algjörlega hinum lyfjunum. Það er bara búið. Innan 5 ára og talum ekki innan 10 ára það er bara öll þessi þunglindis og kvíðalið þegar við erum sennilega farin af markanum. Heldur það? Já, það bendir allt til þess. Sko, ég náttúrulega tala bara þessum vitum núna. Jú, jú, jú. Eftir 5 ára vitum við þetta betur, en það stefnir í það. Þetta verður bara lífin sem að við verðum að nota. Mm-hmm. Það stefnir í það. Og hvernig, af því eitt er þegar fólk er að taka þetta í einhverjum skömmtum, hvaða skammtar verða gefnir þegar þetta verður orðið að lifi? Já, sko, þetta fer eftir hvort að þú ert að tala þurrkaða sveppi eða milligrömm að virku efni. Já. Og sko, með virka sveppi þá erum menn oft að ta, sko, í meðferðarviðtali, þá erum menn að taka 2-3 grömm að sveppum. Mm-hmm. En þurfa að taka 2-3 kíló, minnstu, til að geta drepi sig, sko. Já, já, einmitt. En, sko, ef þið væri búin að búa til töflur bara með virka efninu, sko ég með minnir að þá ertu að taka kannski 20 milligrömm. Mhm. Svona 15 til 20 milligrömm. Mhm. Sko ég man þetta ekki alveg nákvæmlega. En þetta þó ekki líka af því þetta er þó væntanlega líka heyri til algjörar undantekningar að sé allt í einu lyf þar sem svona ein af kríteríunum fyrir að lyfið muni virka sé að það sé líka undir handleiðslu. Já. Já, já. Það verður þó líka nýtt af því flest lyf eru þannig að þú tekur þig ekki undir handleiðslu. Nei, en það er verða senn sko ef að fer fram eins og þessa mikródósa þessa sko smáskammta þá getum við það verður náttúrulega ódýrasta meðferðin að sitja með sálfræðingi eða geðlækni í 6 tíma og vera jafnvel með fleiri starfsmenn í kring. Það er dýrt. Já. Ef hún nær sama árangri með þegar gefa smáskammta í 2 mánuði að þá verður það náttúrulega bara frábært sko. Og miklu ódýrari sko. Mm-hmm. En það þeim svörum er ekki búið að svara. Það er búið að gera sko phase 1 rannsóknir sko öryggja að prófa þetta á almenningi með smáskammta og það virðist vera alveg hættulaust og þolist vel og engi vandræði sko. Mm-hmm. En það er ekki búið að gera neina stærri rannsóknir sem ég man eftir sko að gefa stórum hópi með þunglindi sem eru ekki svara meðferð til dæmis. En akkur þegar voru að lýsa sig svona að tala núna, akkur er þetta ekki meiri umræðinni? Þetta er náttúrulega mikið umræði, bara í geðlækningum er þetta bara umræðuefnið. Það er svoleiðis. Já, já, það er bara... Á Íslandi líka? Já, sko, ekki nógu mikið. Nei. Nei, nei. Þetta er náttúrulega, sko, þetta horfir, eins og ég sagði, fram á bara mestu byltingu í fænu, því að við erum náttúrulega glíma við mikið þunglindi og kannski, sko, í persónulgaröskonunum, þar eru náttúrulega áfallastreita sem er að valda fólk lagast ekki, svo er náttúrulega áfallastreitan og kulnunin, þetta eru einnig dýrustu þættirnir hjá okkur sem við erum í þjóðfélaginu, mm-hmm. ef við bara losnum við þetta, þó að við genum að helmingurinn, það er bara, sko, alveg svakalegur. Mm-hmm. Sko, ég var að segja ráðan, sko, ef við gefur fólki SS-rili við þunglindi, fyrsta sinn, og þá er kannski sem segja 55% lagast og þá 45% eftir mm-hmm. og gefur þið annað lyf og þá kannski bætur við kannski 10-20% sem lagast og þá samt eftir 30%.
En svo tekur þessi 30% sem hef ekki svarað neinni með fyrir og gefur sílósýbin 80% af þeim lagast við eina meðferð. Og þá erum við komin í ansa stóra heildaprósentu ef allir færir bara sílósýbin fyrst. Þá er þetta bara einfalt. Einmitt. Þetta áhugavert. Já. Þetta áhugavert þetta sé svona stórt. Já, þetta er bara alveg sko bara game changer eins og kallað. Það eitthvað sem að þú gætir talað ég meina ég hef verið með einstaklinga sem að þú hefur séð að þetta hafi haft svona góð áhrif. Já, ég hef það sko og það nú að sko fyrir ég man ekki hvað fyrir 3-4 árum síðan var ég með skjólstæðing sem ég ætla ekki að auðvitað nefna. Nei, svolítið ekki. En mjög duglegur einstaklingur í góðri stöðu og svo framvegis og búin að glíma við endurtekið þunglyndi til margra ára og góð tímabil á milli og þarna hann búin að vera bara alveg ómögulegur í mörg ár, 2-3 ár ef mann rétt og hérna og ég að reyna að stíða í þessu ferli og það bara gengur ekki og svo endar hann bara að segja Haldur, þetta bara rusli fjáður ég búin að finna aðra leið og svo sagði hann ekkit meira svo kemur hann til mín svolítið setna og bara alheill bara vandamálinu sögni já, og þá var hann bara búin að taka smá skamta í hérna annarkoð dag í 2 mánuði og þá fór nú kallinn að skoða já, einmitt þegar maður sér svona þegar maður sér maður ekki ofta á sko ferlinu Nei. Og er þetta ekki eitt af því sem svona náttúrulega læknar þegar þú kemur úr námi og er ekki skrifað undir eið. Jú, ég var aldrei ekki skaða. Já. Þá hugsa maður að svona, ef þú horfir á einstakling lagast svona mikið af svona þrálátu vandamáli. Já. Er það þú ekki eiginlega skilda þín að einmitt fara að skoða? Já, nú komið tíma að skoða. Er það ekki? Jú, nákvæmlega. Og síðan hef ég séð nokkra sem hafa, þetta er náttúrulega búið að vera í umræðinu og geðhjálp var náttúrulega með málþing í haust. Það sem að ég og hérna sálfræðingur og einn aðal rannsakandi í Bretlandi töluðum og þetta er náttúrulega vakti athygli þannig að 2-3 af mínum skjólstæðingum hafa farið í svona meðferð síðan það er hægt að fara í lögulega í svona meðferð á nokkur stöðum eins og í Amsterdam og fleira það sko meiri segja sko í Bretlandi þessi mikið rannsóknum sko það er að gera kröfur allir sem eru að meðhöndla læknir sem eru að meðhöndla með sílósýbin og sálfræðingar að þeir þurfa eiginlega að fara í meðferð sjálfur. Já. Til þess að vera hæfir meðferð aðilar já. Og þá eru þeir sendið til Hollands í nám. Í nám, já. Já, og það er löglegt að gera þetta og sennilega í Portugal, ég hef nú ekki heyrt að þeir sé þar, sko. En ég hef, það eru nokkri aðrir og einmitt einn kom til mín nýlega sem að var í þessu og búin að glíma við langvarandi vandamál alla ævi, áföll og ýmislegt, sko. Og hann sagði bara að líf hans er breytt. Bara fer aldrei á sama stað aftur. Það er bara, sko, og það er það sem að hann upplýði sem að er líka einkennandi og það tengist því sem að ég var að kenna, sko, í guðfræðadeildinni, ég með því trúarlífssálfræðinni, að ayahuasca og sílósýbin, við erum nú ekki talað ayahuasca ennþá, er oft að vekja upp það sem við kallað, sko, trúarleg reynsla eða andleg reynsla. Það sem kemst í snertingu við eitthvað svo eitthvað djúft þú getur kannski ekki sagt hvað en þú ert bara aldrei samur maður það snertir þið bara þannig að það helst já, og þú færð einhvern veginn öllin sko persónlu vandamál verða bara svona jú þau er ennþá þarna en þau bara skipt ekki lengur þess miklu máli þú ert komin bara einhverju það er komin einhver miðpunktur þar sem öll þessi mannlegu vandamál eru bara ekki svo merkileg Já, þú er það eins og sérst búin að einhvern veginn, þú kaupir þig ekki jafn mikið inn í þetta lengur. Nei, þetta er eins og við kennum sko í þunglindi að í þunglindi þá ferðir að líða þannig að það koma stöðu til þín neikvæðar hugsanir um hvað þú ert slæmur og gamla minningar sem að skeðu fyrir þig eða þú gerðir öðrum og það eru stöðar ásakanir og það koma sér hrynur að þessum hugsunum. Og eitt af sem kennt er þeim sem hugrænni atferlismeðferð er að setja mörk við þessar hugsanir og aðeins að læra sem við kennum í núvitund sem er svona eitt sem andlegu tækni að standa aðeins fyrir utan þetta. Við erum ekki miðjum storminum. Einmitt. Og þetta sílósýbin einmitt sko bæði að keyra því gegnum þjáninguna en kennir líka að kynnast þessum stað
sem er kannski miðan í storminum eða handan við stormin, þar sem þessi stormur er bara ekkert svo mikið mál. Og eins og við vitum í hugræðinni atferlismeðferð að þegar komin að þennan stað, að þá bara lægi öldurnar, það er eiginlega að deyja. Því að það er þessi hugur sem tekur undir þessar áleitnu hugsanir sem við heldum vandamálinu. En er vitað hvað það er þegar þú segir þetta geta haft svona víðtæk og varanlega áhrif á fólk? Er vitað hvað það er sem er að gerast í heilanum? Nei, það sem hefur þetta nú oft verið kallað að God Particle, sko, að því þetta vekur, sko, og það er einmitt, sko, ef við tölum, förum í trúabræða sögu, nú eru best að fá sér smá koffín. Örlíti koffín. Koffín, sko, að í trúabræða sögunni, sko, að þá hafa flest trúabræð nota þessi efni. Mm-hmm. Og vitum sko að fyrstu 2-3 aldirnar í kristinni, þá voru þeir að nota sennilega sílusimilsveppina í vínið. Í kirkjunni. Í vín. Já. Og það eru sko til vitnanir frá 3. öld, það sem verða krítisera sko þessa kristni hreyfingu við að gefa fólki þessi efni. En við vitum líka, stundum bara í launhálgunum í Grikklandi, að þar voru, þar sem að það var opið almenningi, þetta voru ekki gert einu svona ári, menn fóru í langa göngu, góð hreyfing, nokkra daga göngu og fengu svo sílósipin og jafnvel berserkja sverp, drikk og svo var eitthvað leikrit og þeir heyrðu í guðunum og heyrðu guðlega músík og urðu djúst nortir og urðu aldrei samir menn. Og þetta var partur bara grísku þjóðfélagi. Og hérna, og þekki við náttúrulega úr trúabröðum sko í Mexiko og í Peru og Amazon þar sem náttúrulega ayahuasca og fleiri efni hafa verið notuð og þetta hefur oft verið bara partur af í gömlu þjóðfélagum eiginlega partur af svona fullorðinsvígslu og við vitum sko úr heimspekinni að það eru eiginlega allir úlengar koma að punkti einhvern dímar hann að 14 til 18 það sem spyrja sig sko hver er ég út af hvað gengur þetta og komast í einhver þagnar moment þar sem er þið í al undran yfir tilverunni og þetta er oft kallað móðir sko heimspekinnar þetta moment því að þá vaknar spurningarnar og það í vestrænni og austrænni heimspeki er svolítið mismunandi nálgun að þessu momenti sko vestrænni heimspeki sem er svolítið lógisk og orðbyggð hún eiginlega spyr ok, hver er ég, nú skulum við skoða það og fyrir að analysera það, brjóta niður spurninguna og fá út alls konar merkingu og sem er merkingabær og svo leis, meðan sko austanhæðsbyggin segir, ok, hvað er þetta ástand, hver er þessi hugur sem spyr, hvaðan kemur þessi spurning, af hverju vaknar þetta þannig annað fer svolítið út á við en svolítið ekstrovert hinn fer inn á við sko. En þetta eru sko grunnspurningar og það má eiginlega flokka fólk í þrennt eftir hvernig það mætir þessari spurningu. Sumir verða hræddir og sem bara vil aldrei koma nála svona nokkuð tíman og í hversin sem á að ræða sem á þá bara, þetta er bara geðbyrjun, þetta er bara hættulegt sko bara skilur og þeir eru bara í fyrsta flokki svo annar flokkurinn segir sko já, þetta var magnað og það fer í svona ferlu alla ævinna fer að vera svolítið spyrjandi og er svolítið heimspekileg hugsandi og svo kannski þriðju sem er nálægt þessari sem við kallum trúarlega sem við frekar kalla andlega reynslu sem þá segja bara ég, það er eitthvað magna þarna, ég verð að komast í þetta aftur og er alla ævinna að ekki bara í heimspekilegum væntingum og pælingum heldur að fara í yfkun til að snerta þetta þetta sem er heilagast í manninum að vera í návígi annarkort við alheiminni eða við eitthvað aðra manneski, sko. Er það ekki þetta sem að fólk finnur oft þegar að er búið að vera yfka hugleiðslu mjög lengi og hérna og þú getur náttúrulega aldrei gengið að því vís og þú fáir þessa reynslu, þá ertu að auka líkunar á því. Já, já, já. Án mun allt í henni koma allt annað þér, sko. Já, og það er einmitt, sko, fer svolítið eftir persónu þroskanum, hversu hugrækur að mæta þessu, ef þú ert hefur lítinn persónustyrk að leið og þú fjarlægist hver þú ert það sé hver þín saga er og þín áföll fastur inn í þínu litla hring þá ógnaru tilverðinni en ef þú ert pildið þroskari og getur skoða lífið aðeins stærri samhengi þá er þetta spennandi þannig þetta getur verið bad trip eða good trip sko eftir því hver persónuþroskin er einmitt
Nú að vera heitt hérna inn í okkur. Já. Það var kalt í byrjun. Einmitt. Hvað erum við eftir að fara yfir hérna? Það er spurningin. Hvað erum við eftir að fara yfir? Það er stóra spurningin. Já. Mér finnst þetta svo áhugavert sem við vorum að tala í gælendisfræðinni. Ég er eiginlega bara svona, ég er eiginlega að melta þetta ennþá, sko. Já. Þetta sé svona mikil bylting. Þetta er mjög mikil bylting, sko. En læknisfræðin almennt, nú erum við einhvern veginn, sko, mér langar kannski svolítið að enda þar með, með hérna... Ég ætla að taka þér orðið. Hæ? Ég ætla að taka þér orðið. Já. Sko... Takta mér orðið. Já, sko, læknisfræðin er á mjög rangri hillu. Ok. Og alvarlega rangri hillu. Sko, á undanfarinni öld, þá hefur læknisfræðin þróast í... peningamódel. Og einu meðferðina sem eru löglegar eru sem búið að kasta milljörðum í að rannsaka til að tryggja sig allt öruggt í bak og fyrir. Og þeir einu sem gera þessar rannsóknir eru lyfjarisar sem hafa peninga að þið sjá að þeir geta grætt á þessu í 10 ár með þeir hafa einkalíf á lífinu. Þetta er módelið, hvort það er lífið eða eitthvað annað. En við vitum að það er fullt af öðrum hlutum sem ekki að það fá einkaleyfi á sem getur hjálpað. En af því að það vill enginn fjárfesta í þessu, þá er þetta ekki löguleg læknismeðferð. Og í dag er bara læknisfræðin á rangri hillu af því að mammon ræður ferðinni algjörlega og eingöngu. Mm-hmm. Og þetta kemur svolítið að sílósýbin sem er svolítið skemmtilegt. Mm-hmm. Að sílósýbin rannsóknunar ég eru nefnilega ekki alla fjármagnar að lyfjarisunum, af því þetta er náttúrulegt líf, það er þetta tínat á túninni á haustin og það var allir aðgang að þessu en þá má þetta búið til eitthvað tæknibillu sem lækna geta notað og bara lækna með að nota, en það var allir aðgang að þessu sem þýðir það að lyfjarisunum get ekki, þetta er með dæmi það sem að sko, náttúrulega aðferð getur orðið bara menningarlega laust fyrir stórt hluta vandamann í þjóðfélaginu, mm-hmm. en það eru mörg önnur slíka lausn, aðra slíka lausnir bara í tilverunni sem þarf að rannsaka og ég, mín skoðan er svo að til þess að laga læknisfræðina þá þarf að stofna alþjóðlega stofnun sem hefur aðgang að peningum frá þjóðfélagum, frá stórum fyrirtækjum til þess að rannsaka jafnvel aðra leiðir sem ekki er hægt að græða á, en kannski að það selja fyrir kostnaði, öllum til heilla. Þetta er frábapunktur. Sko, það þarf þess að stofna, þanglega þessi stofna að koma, þá er þetta bara í óefni. Mm-hmm. Þetta er eiginlega bara, sílósýbin er eiginlega bara dæmi, það er bara fullt af ríkistjórnum og sem bara sjá að þarna er bara, sko, það er bara von og þurfum bara að hella peningum við þetta. Nei, mitt. En það er kannski, það er ekki oft sem að koma upp bara líf eins og þetta. Þetta er náttúrulega einstakt svolítið í sögunni. Já, já. En þetta er einmitt að þess að þú segir að það kannski incent eða kvatin er ekki endilega að laga fólk. Það er að segja að það fer ekki endilega saman að laga fólk og greiða pening og það meiri segja getur bara stundum verið alveg á öndurðu nýr. Sko, læknar eru undirsetnir peningavaldinu í sínu vali á lyfjum og meðferðum. Mm-hmm. Og hér er stór vandi. Mm-hmm. Því að við lifum á tímum þar sem öryggi allra er númer eitt og það má enginn taka neina áhættu þó að áhættan sé lítil að þá er sko þá viljum við tryggja okkur í bak og fyrir eins við bandaríkjunum sko ef eitthvað fyrir úrskist þá bara farið í mál við læknin sko mm-hmm. þannig að það eru þessa miklu kröfur sem að maður verður líka að bera virðingu fyrir en þetta módel er að koma í veg fyrir framþróun læknisvísindu. Mm-hmm. Það er málið, sko. Þú tókst að mér orðið, ég held að bara þú hafir, ég held að hafa svarað spurningunum sem ég ætlaði að fara að spyrja þig. Já, já. Ertu bara dásanlegt að fá þig eins og þetta er búið að vera hérna, þetta er búið að vera áhugavert ferðalag. Já, takk fyrir.
Takk æðislega fyrir að horfa og hlusta á þættina mína. Ég kann ótrúlega mikið að meta það. Það eru auðvitað þið sem að gera það að verkum að ég get verið að halda áfram að gera þetta. Og með langar að biðja ykkur, það verið rosa vel þegið, að subscriba hér á YouTube rásina mína eða á Spotify eða podcast appinu.